kuna ma käin tihti kunstniku ateljeedes ja mulle jääb see silma sellist materjali, mis on väga huvitav ja tihti see materjal on avalikkuse ette jõudnud, et siis ma olen selliseks üks osa minu sellisest missioonist on sellised kunstnike ja ka kes võib-olla ei ole tuntud, tuua neid avalikkuse ette või siis nad on ära unustatud. Ja samamoodi olen ma proovinud teha materjaliga, et kui ma näen midagi väga huvitavat, mida ei ole kuskil varem eksponeeritud, siis ma proovin seda ka avalikkuses näidata, et kõik on kindlasti tuttavad Tõnis Vindi plakatitega, mis kutsuvad jooma piima või räägivad võist, mis on kunstimuuseumi põhiekspositsioonis, aga ma arvan, et suurt osa nendest plakatitest, mis täna on siin väljas, ei ole keegi varem näinud. Et nende tiraažid tavalist kunstinäituste plakatit nõukogude ajal olid umbes 200 plakatit. Ja minu meelest nad ongi haruldasemad juba tänapäeval kui graafika, sest et graafikat keegi ära ei visanud ja plakatid läksid tavaliselt peale kunstinäitus suures osas prügikasti või siis nad lihtsalt seal plankude pealt ja teadete tahvitelt kadusid ära, läksid oma loomuliku teed. Ja kui arvestad, et plakati tiraaž on 200, siis tänapäevaks on nendest alles jäänud ilmselt üsna vähe. Üks huvitav nüanss, et mis nende plakatite puhul on, et siin on ka teiste kunstnike näituste plakateid, mille Tõnis Vint on teinud siis täiesti sellise oma stiili ja oma graafikatelt ära tuntava kujundusega. Et siin on näiteks Ülo Soosteri ja teisi Eesti kunstnike. Et kui vaadata plakatit, siis võib niisugune mulje jääda, et läheksite nagu Tõnis Vindi näitusele, aga tegelikult on hoopis teise näitusega tegemist. Et see on võib-olla selline huvitav nüanss nende plakatite juures. Kindlasti vanemad inimesed ja vanemad kunstnikud teavad seda plakatit siis seeriat ka, mis me oleme siia välja pannud. Et selline mustvalge ja graafika stiilis plakatid, aga ma arvan, et tänapäeval võib-olla on nad jäänud unustusse, et kõik teavad neid väiksemas formaadis graafikaid, kuid neid see on oluline ka selle tõttu, et siit on võimalik vaadata, millise perfektsionismiga kunagi loodi siis plakatit kunstinäituse tarbeks ja kui palju selleks nagu kulus energiat, et iga see plakat on täiesti põhjalikult viimistletud, kõik see märkide keel, symbolistika, kuidas ta on seganud siin Jaapani symbolistika, Tiibeti lõputuid sõlmi ja Eesti rahvusmotiive, et see kõik on selline väga huvitav ja tänapäeval käib see plakati tegemine palju lihtsamalt, et võetakse mingi foto, visatakse sinna paar kirja peale ja tavaliselt nii see on. Sellega võib-olla soovis ka seda, et tänapäeval rohkem väärtustataks kunstinäituste plakatite tegemist ja ka sellist kollektsioneerimist alles hoidmist tuleviku jaoks, et see on ka minu mõttes oluline.